Nyob zoo tsoom kwv tij phooj ywg nkauj muam nraug nus sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia tso tus tshuaj ntsuab ntawm no nws zoo li cas rau peb sawv daws tau paub. Tus tshuaj ntawm no zoo rau cov poj niam kws lub cev nws cov khaub ncaws tsis zoo. Es kuv yuav los qhia rau mej sawv daws tau paub tau kawm muab khaws cia, thiab thaum yog kuv hnov qab los mej sawv daws tau qhia rau kuv tau paub thiab. Tus tshuaj ntawm no nws zoo rau cov poj niam kws coj khaub ncaws es lub cev cov khaub ncaws dub dub lossis coj khaub ncaws es mob mob plab ntawd. Yog tas peb muab tus tshuaj no coj los ua rau nws noj ces yuav ntaus cov txoj ntshav ntawd kom tawm mus. Yog leej twg xav paub no ces los nrog kuv saib thiab noog kuv qhia. Tus tshuaj ntawm no nws tuaj tau hauv cov hav av kws lug lug dej ntawd, peb Hmoob peb sib hu ua xev fwj xyab no. Tus tshuaj ntawm no nws kuj tsw tsw qab thiab. Yog li ntawd, tus tshuaj ntawm no nws kuj zoo ntau ntau yam thiab. Nws coj los ntaus rau cov txiv neej los cov poj niam tej lub cev kws tsis zoo, cov txoj ntshav tsis zoo tawm mus. Peb coj los tsaws qaib noj. Thaum kws yog muab rau tus poj niam ntawd ua noj no ces peb muab rau thaum lub sij hawm kws tus poj niam coj khaub ncaws ntawd na. Tus poj niam coj khaub ncaws ntawd, tab tom coj khaub ncaws ces muab tus tshuaj ntawm no coj los tsaws qaib muab rau nws noj, ces nws cov txoj ntshav hauv nws lub cev ntawd yuav nchuav tawm mus, ces cov txoj ntshav zoo ces nws lub cev yuav seeb tub li xwb. Kuv muab qhia tawm rau sawv daws tau paub hais tias tus tshuaj ntawm no kuv kuj tau siv lawm, tsis yog kuv lam hais lam tso rau sawv daws tau paub, yuav rau sawv daws paub ua ub dog dig xwb no na. Kuv qhia tseeb tseeb rau mej hais tias kuv kuj coj kuv tus poj niam los wb twb tau hov ntev tsis muaj me nyuam, wb thiaj li siv tus tshuaj ntawm no thiaj los ua tsaws qaib noj rau kuv poj niam noj, ces peb cia li cia muaj seeb tub, kuv tus poj niam cia seeb muaj me nyuam kuj yug tau ib tug me tub lawm. Yog li ntawd kuv thiaj muab hais qhia rau sawv daws tau paub tseeb hais tias tus tshuaj ntawm no zoo rau cov poj niam kws lub cev tsis zoo, es peb coj los ntaus kom nws cov ntshav tawm mus, es nws lub cev yuav coj khaub ncaws zoo ces lub cev yuav rov qab seeb tub kis mus no na cov phooj ywg. Yog li ntawd kuv muab hais tawm tso saum no rau sawv daws tau paub, sawv daws tau kawm, ib tug qhia ib tug mus yav tom ntej es los tsim khuv rau peb lub neej. Yog hais tias ib tug tsis muaj tub tsis muaj ki ces ua lub neej nyuaj siab heev. Yog li ntawd kuv thiaj paub tshaj es kuv thiaj li muab hais tawm rau sawv daws tau paub, muab tso rau sawv daws tau paub li no xwb mog cov kwv tij phooj ywg.